Muy bien, chicos, continuamos entonces ahora con nuestra segunda actividad, ¿sí? Del día jueves 31 de marzo del 2022. Muy bien, recordamos entonces nuestra fecha de hoy día. Muy bien, bueno, antes de empezar con nuestra segunda actividad, ¿qué les parece? ¿Sí? Cantamos, ¿sí? Cantamos una cancioncita. Yo sé que esta canción les gusta mucho a ustedes, ¿sí? Y es la lechuza, ¿verdad? Esta canción la utilizamos ¿para qué? Para estar en silencio. ¿Recuerdan en el aula? Muy bien, muy bien. Vamos a cantar la lechuza. ¿Ya, chicos? Entonces me acompañan todos. ¿Ya? Muy bien. A la cuenta de 3. A la 1, a las 2 y a las 3. A ver, con palmas, ¿ya? Ustedes me acompañan con palmas. La lechuza hace hace todos calladitos como la lechuza que hace que hace Muy bien, excelente, chicos. Muy bien, entonces vamos a empezar con nuestra segunda actividad, ¿sí? Y en este segundo tema vamos a desarrollar en el área de comunicación y nuestro tema es sonidos de nuestro entorno, ¿sí? Justamente hablando de sonidos. ¿Cómo hace la lechuza? Shh. También hemos visto ya algunos sonidos de algunos animales, ¿verdad? ¿Recuerdan? Por ejemplo, como hacía el perrito, ¿verdad? Guau, guau. ¿Qué más? El gato, miau. ¿Qué más? A ver, recuerden ahí. El cerdito, oin, oin. La gallina, co. Muy bien, chicos. Entonces hemos visto ya animalitos, los sonidos onomatopéyicos, ¿verdad? De los animales. Y les dije que había más sonidos, no solamente de los animales, ¿verdad? Entonces hoy día vamos a ver esos sonidos que hay en nuestro entorno, ¿verdad? Muy bien, ¿cómo es nuestro entorno? O sea, a nuestro alrededor, de repente en casita, ¿no? ¿Qué sonidos yo escucho al levantarme? De repente mi mamá pone una alarma, el despertador, ¿verdad? O de repente por ahí ya suena el teléfono, el celular, ¿no? De repente escucho que mi mamá está cocinando ya, ¿no? Está friendo por ahí los huevos, ¿no? En la mañana. Entonces, cada cosa, ¿no? Objeto tiene un sonido, ¿verdad? Tiene un sonido, por ejemplo, de repente calentan en el microondas, el silbido de la tetera, ¿no? O de repente si salgo afuera ya cuando me voy a mi jardín, escucho los sonidos de los pajaritos, ¿no? De repente por ahí pasó una abeja, ¿no? O de repente el claxon de los carros, ¿no? Muy bien, entonces tantos sonidos que hay en nuestro entorno, ¿verdad? Y que nosotros debemos estar atentos, ¿no? También atentos para poder escucharlos. Muy bien, chicos, entonces, hoy día vamos a ver los sonidos de nuestro entorno, ¿ya? Y para eso tengo por aquí un pequeño video, ¿sí? Donde dice que vamos a adivinar los sonidos, ¿ya? Porque sin querer, de repente por ahí hemos escuchado varios de esos sonidos que yo les he estado mencionando, ¿sí? Entonces, ustedes van a estar atentos y van a adivinar qué es lo que suena, ¿ya? Muy bien, entonces atentos, a ver. Un ratito para poder alzar el volumen. Está. Y entonces vamos a estar atentos, ya saben, en silencio, cierro mi boquita, echo llave y boto la llave. Muy bien, para poder escuchar, ¿verdad? Solamente abro muy bien mi orejita, ¿no? Para poder escuchar estos sonidos y también observamos el video, ¿ya? Muy bien. A ver, ¿qué animal será? Muy bien, el perro, ¿verdad? A ver, ¿qué animalito?
¿Cuál será, chicos? Muy bien. Todos los que dijeron el caballo. Muy bien. ¿Qué más? A ver, ¿qué animalito será? Muy bien, el cerdo, el cerdo. Vamos a adivinar los sonidos en la cocina. A ver, escuchen. Escuchamos el sonido de la silla. A ver, vamos a seguir. Mira ese sonido. Muy bien, el caño del agua, el grifo, ¿no? Muy bien. A ver, ¿qué más? ¿Sonido? Ah, el microondas. Muy bien, el microondas. A ver, seguimos. ¿Qué sonido será ese? Muy bien, el plato, ¿verdad? Y los platos cuando mamita o papitos van a servir ya, ¿no? La comida, a ver. ¿Seguimos? ¿Qué sonido será? Ah, el sartén, ¿verdad? Lo que les decía, al freír el huevito ahí. Muy bien. Lo que suena en el baño, a ver, vamos a escuchar. ¿Qué fue? El water, ¿verdad? Cuando bajan ahí la palanquita. ¿Qué sonido será, chicos? Ah, una secadora, ¿verdad? Y cuando mamá está que se seca el pelo. Muy bien, ¿qué más? A ver, ¿qué sonido será ese? El del cepillo de dientes. Muy bien. Ese. Muy bien, el de la bañera. Ahora vamos al de la casa, ¿no? Vamos a ver los sonidos de la casa. A ver, vamos a escuchar. A ver, ¿qué sonará? Muy bien. La radio, ¿verdad? La radio. Ahí cuando mamá, papá está escuchando la musiquita. Muy bien. A ver, ¿qué suena? ¿Qué sonará? El teléfono, ¿verdad? El teléfono. Muy bien. A ver, escuchamos. Estamos atentos. ¿Qué será? La puerta, ¿verdad? La puerta. Muy bien, chicos, muy bien. Entonces, miren, hemos escuchado algunos sonidos más, ¿verdad? Que están en nuestro entorno. Muy bien, chicos. Entonces, tienen entonces ustedes aquí una hojita de trabajo, ¿ya? Que dice sonidos de mi entorno. ¿Qué van a hacer? Van a colorear, ¿sí? Las imágenes que tengan sonidos agradables para ustedes, ¿no? De repente les gusta el sonido de la campanita, o de repente les gusta el sonido de un silbato, será muy fuerte, les gustará o no les gustará. El de un tambor, el de la alarma al despertar, el del radio, ¿no? El de un pajarito, el de la abeja. Entonces ustedes van a colorear libremente qué sonido les agrada, ¿ya? Y luego van a ir a su libro de comunicación en la página 15, 17 y 19. Ya ahí hay sonidos acerca del tema. ¿Ya? Muy bien, chicos. Entonces, espero sus evidencias. No se olviden de enviármelos al WhatsApp para poder revisarlos. Muy bien, nos vemos entonces hasta el día de mañana. Gracias.